Абдулгьамит агъай, гьали сизге шу бизин юртда болгъан къадилени гьакъындан тарихин ахтара туруп, бизин проект дагъы шу гьали халкъгъа билдирме, гележек наслулагъа, яшлагъа, кёбюсю гьали жагьиллер билмей. Шу бизин юртда къади болуп ишлегенлени тарихде белгилемек учун шолай ишлер юрюте туруп, сизин яныгъызгъа гелгенбиз. Шону билмеге сюе эдик, Гьайбулла къадини гьакъындан сиз оьзюгюз билегенигизни айтгъаныгъызны сюе эдик шуну. Аллагь буюрса, биз шуну гьакъындан билеген затны, биз англагъанларын айтарбыз, иншааллагь. Шо Гьайбулла бий къайсы йыллар экенини эсимде ёкъ. Иште 38 йыл имам болду Къазанышгъа шо. Шо совет гьукумат гелген заманда шунда болма сюймей эди кёп халкъ, бираз тартынып. Шо боюнуна алып, мен юртум, жамаат учун, Аллагь учун шуну аламан, юрютемен, динни бузуп къойма, ташлап къойма кюй ёкъ деп, шо оьзюню илмусуна да гёре, Аллагьдан да къоркъуп, Аллагь учун мен шу ишни юрютемен, авур болса да, тынч болса да деп, шолай этип шу иш шулай болду. Гьайбулла аби бизин халкъыбыз, юртубуз, районубуз, область деп айтагъан кюйде бек халкъгъа билинген адам эди. Илмусу да бар гиши эди шо. Бек теренден, биз англайгъан кюйде, алимлер айтагъан кюйде, шо гиши яхшы терен илмусу да бар адам эди. Шонда Буйнакскийде духовный, Северо-Кавказ духовный управлениеде мажлис болгъанда 100-ден де къурай алим бар эди. Шо алимни уьч гиши оьтдю шо соравлар бермеген заманда, Гьайбулла абий де оьтдю шондан, бирдагъы Жюнгютейлени абиси де, Халмигъал. Уьч юртдагъы алимлер шо ерде конкурсда положительный оценка алды. Къалгъанлары бираз под вопрос къалды. Шо вопрос, соравлагъа гёре, жаваплагъа гёре. Шончакъы да терен илмудан да англаву, Аллагьдан да бек къоркъагъан, халкъгъа арив гьалал кюйде, Аллагь айтагъан шариат кюйде юрюген, бек мажлислени, халкъны сююп, халкъ да ону сююп, халкъ учун жанын да къурбан этип тургъан имамыбыз эди шо бизин Къазанышда. Биз англайгъан кюйде. Шолай болгъанда, шо Гьайбулла абийни Аллагьу Таала даражаларын оьр этсин, къабурун нюрлю этсин, женнетни бавундан бир бав этсин. Гьали шо Гьайбулла абийни алдындагъы девюрде де бизин Къазанышда 100-ге ювукъ алимлер болгъан. Оланы бирлерини атларын эсгерейим, биз англагъанларын. Биринчи шоланы Акаев Абсупиян, экинчиси Арсанали устаз деп болгъан. Жагьиллей юртгъа гелип, гиччи яшында шунда илму да талап этип, илму да алып, шондан сонг Аллагьу Таала шону илмусуну гертилигинден, адиллигинден шогъар даража да берип, шулай дюньягъа машгьур болгъан устазлардан да бир шо да. Абсупиян да дюньяны 1913 йылда Каирде, Египет деген гьукуматда, шулай жыйылыв мажлисде биринчи ерге тийишли болуп, шондагъы шогъар да илму берип, шолай терен илмусу булангъы 59 йыл оьмюрю болгъан гиши, 59 китап да язгъан алимибиз шо къазанышлы. Дюньяны машгьур, мюкюр этген алим шо. Шо мажлисде, шондагъы жыйылывда 57 бусурман гьукуматлардан дюньядагъы бусурман алимлер жыйылгъан 10 гюнлюк мажлис болгъан шо. Шону гёрген, шону билеген Абдулкъасым гьажи Къарабудагъгентли, шону алдына 21, 23-нчю йылларда тарбиялангъан уллу бизин, шону муталлим эди Абсупиян агъавну. Шулай уллу, известный, Аллагь даражаны оьр этгир, Абсупиян агъав. Олай алимлерден, дюньяда машгьур болгъанлардан бири, Къазанышдан чыкъгъан. Биз шону булан кёп юрегибиз бай бола. Биз шону булан Аллагьу Таалагъа багъып бек юрегибиз багъа. Биз Аллагьу Таалагъа бек рази болабыз. Бизин юртдан шулай сыйлы адамлар, шулай Гьайбулла абийни йимик, Абсупиян агъавну йимик, шулай сыйлы Абукерим гьажи деп болгъан, Мустапа къади деп болгъан, Агъарайым къади деп болгъан, Абдулбасир деп болгъан, Северо-Кавказ духовный управленияны муфтиси. Шо заманларда, шо девюрлерден де бираз тезде болгъан деп, шо ерине бираз хата болма да ярайман, тек шо болгъан. Шуну яшайгъан ерде муна шу Дагъайны абзары бар, шу ерде чыкъгъанда. Шо абзарда яшагъан. Шону уьйлери шо, оьзю шо заманда къургъан. Чыргъана генги де барды, шу къайдалы 60-70. Яни шо уьйлер, арив уьйлери де бар. Къалгъан эсделикге бизге, юртубузгъа, халкъыбызгъа. Абсупиян агъавну да, шолай уллу алимлени кёп бар олар. Иште мен бир-экисин эсгерип къойдум. Аллагь рази болсун. Шолай алимлер бизин юртдан, иншааллагь, гележекде де эсиме геле, дагъы да болур, чыгъар деп. Бу сагьатгъы вакътиде де бизин арив Шону Гьайбулла абийден къалгъан Абдулкъагьир гьажи деп имамыбыз бар. 27 йыл бола шо имамлыкъны юрютюп де юртда. Даражалар оьр этсин шону да. Шо да кёп жамаат учун, юрт учун, халкъ учун, район учун бек динни гётерип, динге къуват гийирип, шу межитлер де къурду, шу мадрасалар да къурду, шунда больницалагъа да къурдурду, поликлиникалар да къурдурду, садиклер де къурдурду. Шунда арив МЧС-ден пожарный здание де къурдурду. Шунда от тюшсе, зат этсе, Аллагь сакъласын, шу Абукъагьир де юрт учун бек гьаракат этген, 31 авул межитлер къурдурду шону гьюрмет, шону себеп болуп. Жума межитибизни янгыртдыкъ шо себеп болуп, уьч къат болагъан кюйде этип, 11 метр бийиги де булан буркъасыны. Шунда да бир де крансыз, бир затсыз, юртну 17 авулгъа бёлюп, гьар гюн эки авул гелип, шондан 150, 200, 250 халкъ ишлеп, шо межитибизни дёрт де янына, гьатта бир-бир бизин шо биринчи фундаментибизни генги 2 метр бар эди. Биринчи слою. И метр къалыны булан. Гьатта биз ерибиз чыкъды, бир мюйюшюбюз бизин шо Магьмут агъайлагъа бакъгъан шо бойларда. 8 метр ярым бар эди терени шону. Кюрлер болгъан алда керпичин. Шону бошлукъну тайдырып, тюбюню ерни трактор эшмегине халкъ къолу, буту булан къазып, шону тазалап, къатты ерин чыгъарып, шо ерине шо къайдалы уллу фундаментде салып, шону шолай ишледик. Шонда бизин, биз англагъан кюйде, Аллагь учун айтаман, бир де таймадыкъ. Шонда гетди бизин 3000 тонн цементибиз. О къайдалы дёрт къабат къайыр гетди, дёрт къабат чакъа гетди. О къайдалы 200 000 селекат керпичибиз гетди тамларына. Шо къайдалы шу межит де къурулду. Шу межит, иншааллагь, бизин юрегибизге геле, Аллагь буюрса, Аллагь учун дегенден герти зат. Шулай къатты межитлер Макка, Мадинада бар. Кёп багъаналар да булан ичинде. Мен кёп ерлерде болгъанман Дагъыстанда. Шулай къатты бутлары булангъы бек, арив, мекенли межитлер аз. Арив этебиз деп, багъанасыз этебиз деп этген. Аллагь гёрсетмесин, озокъда, мен межитлеге кёп разимен, кёп Аллагьдан да къоркъаман. Шуну айтмагъа тек Аллагьу Тааланы ишин бирев де билмей, ахыры не болагъанын. Шо саялы шу межитни Абукъагьир гьажи оьзюню шо илмусуну, гьакъылыны гючлюгюнден мекенлетип межитни де къурдукъ. Бир крансыз, бир кран къошулмады шогъар. Шону уьстюндеги чаррагъына гетген металл 100 тонн бар. Къайда барагъан аламатдыр о. Шо къайдалы, Аллагь рази болсун, онда кёп бизин Къазанышны халкъы да кёмек этди. Харж булан да, къолу сава, къаркъарасы сава, къоллары, бутлары булан да гелип, шонда арив ишлейгенде, Абукъагьир гьажини уьч де уланы Абдулла, Гьайбулла, къадини атын къойгъан Гьайбулла, Аселлер, агъасыны атын къойгъан шу уланлар биз гёреген кюйде таймай шондан бир де къавшалмайлы, гьар гюн шу педирелер булан растворунга железобетон шо этеген кюйде тёгюп, бары да шо къайдалы ишлеп турдукъ. Шонда бизин Абдулбасир деп, Къазбек Абдулбасир деп бар эди ювугъубуз. Шо да таймады шондан. Бу моллабыз, молла Насрутдинибиз, Тёбен авул биринчи межитни. Шо да таймады. Тёбен авулда бар Гьажи деп, Солтан гьажи деп ат къойгъанбыз янгыдан, гьаждан гелгенде. Шо гьажи де таймады, биз билеген. Шолай хыйлы адамлар шонда къуршалып, таймай, дюньясын унутуп, шонда бир йыл, эки йыл къалып ишлеп, Аллагь учун, ахырат учун, бизин дюньядан шу ахырат яхшы деп, шонда къуллукъ этме тюшдю бизге Аллагьны яхшылыгъындан. Бизге шу яхшылыкъ да болду юртубузгъа. Бизин оьмюрюбюзде межитлени янгыртып, авул межитлени янгыртып къурмагъа шу насип де бизге болду, къардашлар. Сизге Аллагь рази болсун. Шу гьакъдан мен дагъы да боламан, узакъ болмаймса, шуну булан битдирейик. Баракалла.